ngaki iyo omonto gakobwata oyo mwaba baiboire komo amatebi ayo maete njiro gwesoka ningiyere aya kabo mugambi oito ogwesoka tari ebirengererio ano bwate chisuti orabeke gochiobisi bona aye gento gokora bono kabo mugambi kabo motureti chianga manya chianga tenero obogambi obo totarochiese borochi gochi lakini batebera ng'ase yaikeire nonye intu nabo togokora ng'aki abo tokora ense bagakambara okonyora bekire buya akogorera chisuti atarateba chibuguti chiri atebete nachi chigachire omoise gakoreng'era ng'a tata kanga namoirere suti omomororeng'era tata kanga namoirere suti abwate chisuti chungu nsima lakini ng'aganto gakeiga kagochikoba kwaigwa gotebia abana baenga inu ekiabanyora negetakora ng'aki mata bagakaria roho mosirete naende ng'ang'onye mwana oyo tarakogosera nomokwanera kende nkeiyo gekoba 26 verse 2 Proverbs esini yaku ng'aro imbora rende banjiri gabutoka moyo iyo koba komuna banjiri obutoka moyo obe pore korende naende mbuya nomanyete banjiri orubaniri bakaba murabaye bube nomanyete ng'ausarama teyo ng'akigosara matanga ayara achabe gaki akigosara achabe nona abarache bachoga aki ng'ora achabaye nona amache ngate banjiri konye gamenyete bune ntorobo banjiri tanya komenya nabocho koru kare mada bangira bataikomenya nabacho koro na batugete chinyang'au akoranga egesieri ekerati kare giasi enyang'au ekore ng'aki nkio mongi nakomenyera ni mune ntorobo akomenya bueka nabacho koro baro abagocha basarie ebinto biane bintoki nerie birogo nechiteba chiaisato chire nyomba neri irondirie penji nkibano barasariri irondirie penji. Get the point. Take a step forward. Twabusiren sakya noyane kiriri buwano bokendu no mwaga mbwango era ere nato chengeto kale taligesa Retarigesa, retarigesa. Mochani Nyasaye mbuya mana asinge njokwa bera muna intu kurumambia naende ka turalilia malika machenu tuabudi ligolesa nga muna intwe bono kwana muna intwe bunura rira bya sore na kugo sabasi yeso oyoro motorolio ito bwairire mbuya more nkole ntanda mangana achiensi part 2 part 1 ya rengo na part 2 nekoretaki naenda mangana ayo iga andamanete amana mangana ye kanisa abantu bari kanisa ali ndete tagoserwa okogoserwa chireka igo ni kanisa na bemurendete ekiagerie manyete ngise komogosera ngayako genda abantu bari kanisa barigiriretie abarai baganya kubona abarai bakora igo riarie kanisa eye ngari gochia ngere tabwati esa gochia ne kanisa yakoreteki ebwati ese gochia omate kabuge ngainete nacha konyora iga ituko riritiriri koracha rituko ririto ganyete nyuma totara hatananikana
abaporo bachiko chimoinali abo tuo mabachimata na babirisikira baganda kuchialia ngoria wasome buku Abatesaloniki ya kabere ibere kebunga kama baka bitatu nonyane kanisa nko batole kanisa yemo lakini yebugate ebikundi 10 igogo korora ya chakire manyango gocha kwa monene wakorire ngaki igonta ete kuisaniki bali bakaranse kanisa bali gereti abantu bandi anyare bo morayo kora igo hega akiri ali igo twakure mwakungaki kyo taigo somera mariko omanyanga igore kare gocha kila mtu atahukumiwa kulingana na nini matendo yake wasoma mwe igongo somore gose okay wakoli yasa imoka bona Timote chigwa yani umuntu agotenge chigunga akie kikyaba yaya njabano yali amangana yo bokese tigabera kucyabo osati moitani wa mkonde aravu ose na mangana ose neliruwe iroka wana nkorwa asitore yebano amarube narakora achikanisa yani twakaki akia Adventista mbabeigo abantu bande bakujikonyanyora banyagotenga Adventista nabo bali bono mangana itato tengechia mwajeko eligo tabanga itukoria manana leike kwao inganyete montonde takongaina asencherende yonsi asobogi mongo ekiagera litukoliria tirigocha ogwatananekana nogotaigwera gotaracha korerabu litukoliria igotukoratananekana torabaesirie lakini tuatananikanete nonya nemechi yaito tokogenda ekanisa yemo lakini togoteba ninga basamaria na abayahudi gosanga ngokora tingaki igekero tokorora iyo tumanye nga twaikire chingaki chiariri chiomoerio ekero mwategerera omotienyi osita mwarora maruba korikwa abandi bagotenenigwa mang'ana aritacheti bosaigo mang'ana aritacheti atarime ya mariko nase eng'encho totari gosoma 16 verse 1 Yohana ono bali batari gosoma bali kubona inkigo bono ekibono inki gaki 16 verse 1 to 4 Yohana somere ngende jaye soma ukaranste nima ete magoro taiyo okay amang'ana aya nabatebirie timocha kogochwa karatiga babasirie nabo erikire na babaserie kurwase chisinagogi okoreire Nyasaye emeremo Bibilia goteba ng'ana babaserie igo bali boboete ng'ango chigotena kurandi baba nachi goserigwa tene nurandie gogoserigwa serigwa mugasoigoro aserie taria Yesu ekiagera aina mang'ana Yesu abatebetie tari kobatebia taramanura yabatebeti kamanoire ekiagera ekero barenge na barabwo Bibilia goteba tari kobatei mang'ana ayo igo gokoba moyo manyango goserigwa kwa bantu kurwase chisinagogi ng'ang'onye tibari kwegeri eresi it is biblical haleluya naende inkio mate bago chigosera ligukuru chisinagogi ekiagera omoikobo nigore tofauti nemeika yende 6 verse 1 Daniel Orio soma mambi gacho nyoranga nenda kono oira ne nyasi 6 verse 1 Daniel Moruoti Dario gakorora ng'ambi yabeka banene boboruoti diga nerimo nemerongo ebere arafu
asa abantu aba 120 nandi akabeka abantu bandi batatu iguru asabwo bona asa abantu aba batatu Danieli nero ulingo yomobo egasi y'abagambi aba obare kurwa omubaro y'abantu aba batatu muna bagenderete gokora emirimo erinde omorwoti tabaise koiberwa tabaise gosirirwa n'enibo abantu aba batatu Danieli akamanyikana okomanyikana eriyega yabona ekiagera abwata omoiko omuya mono ime yaye bono goetera okomanyikana kwaye eraini nkorosi gwere Bibilia yateba kareng'ana babaserie bono yaikire mbatagete komoseria naende mondo takogoseria ataranyore egento agoteba ataranyora ase akobwata na ase akomobora akobwata goikarigi ng'a goetera ase obokristo obwaye ng'ai torage osobona bani bakamanyanga oyo buna abwata omoiko omuya nkoe gwara obonene totigwe elio abanene baria n'abagambi baria abanene bakariga banyore okomoja bono nkorigi bare banyora okomocha ase Danieli erinde bamosoere bakachikorigi kende bakachikorigi amamocha akabura amwari bakaragi ekiagerere garengo omwegenwa ng'anonya nekiare kwegeri egento amanyete naende kebwata ase kerikire arabu ono komocha gose kende ekebe tibinyorekaneti abantu bono bagatebania oyo ntokonyora komocha egekogera onye neresi tari kwegeri eresi onye tobwate 28 fundamental beliefs tabwati 29 tabwati 27 oyo ntokomonyara bono bakoragani intokonyora okomocha ase Danieli okoturabwatireri tomosoere otatiga torigie okomocha kobwatekana buna moirogete Nyasaye oye nakigekogera chisegi chikoba nonya nase chinka omonto akona kobwatereri egere anyore ribaga riogoseria omonto atatageti igo bari muoboete ng'a babantu ntogochikora akwana ntogochikora arandia ekiagera twachigoseriwa manyang'a kerogoseriwa igo nario emeremo igwa abantu aboba igoro tekoreti ng'aki naende Bibilia bateba ng'oragereri igwe omonto gotanga omoro oya toitera amanyinga 48 verse 10 Jeremiah adanga babanje nchigotebe kene intebe kene erio intigu tebe kene Bibilia batanga naende namomanyia kene ne kene gekore ng'aki ono mate nkora iberu tore chikanisa ntori ko iberu ande gose kwegu ng'aki ng'amogachigete orire chibesa chie kanisa ng'oibire chibesa chie kanisa omate okoiba koritari ng'a negento geko gesigu 7 verse 22 Ezekiel 7 verse 22 Ezekiel ekero turarosia omonene nkiara atokorere egento moremo gasete ririka okangosoma mogoiki igwa ning'onchora ogosio bwane korwa ase bare erinde bakore ekungo yane ebeyeta chenegeti abauringo soa bare baire ebiombo bayekora ebeyeta chenegeti igekero kung'aki ng'abarai ng'abaibire chibesa ng'omogachi ng'oibire chibesa aye manyang'a nobobani agokora ng'aki agoikerania iga tokoiberwa onobobani bogoikerana omana noonchoire obosi ase tore otigire bibu tominyokego naende ntokora kende naende tochake gochanga buya bono igwa
Nyasaye bubuyo bongatokonye ande kero kenda asoroche ng'ana obwate keo kware gokorera emiremo lakini ngesiekereire Biblia egoteba ng'a ekero nakirete tinsoki ring'ana erio ng'ari goka buna gento 20 verse 9 Jeremiah ali bamarika yata 20 verse 9 okorika etarasomu oranyore tariero ekero natebete bono tinkoinyora omanene ekiagera kayia achiete ekero nare kwanekerwa naende inche tingokwana mang'ana aye nonye ndinde bono ring'ana riaye rirari rikaba ase enkoro yane nase amauga ane buno omorero ogosamba osiekeire ororo igo kore ne ring'ana ria Nyasaye takona goteba ng'a bono tinde ochie kinde ochie ng'a tinyigweti ekinyigwete aye rikwana Biblia egoteba ng'a tokore emeremo ya Nyasaye ase engaki egwenerete na ase engaki etakoreti ng'aki omanyete nabo oranya kobekera richiko ng'a orandie sentiroka ande bakabeka richiko rinde ng'a gokogenda are pi orandi borangi omanyete kori nokweba ekiagera mariko agoteba ng'a genda ense ere naki 28 verse 19 and 20 Mathayo othonu ibaigora bwangu 28 verse 19 and 20 gaki iagotosorora gaki genda mokore ebisaku bionsi koba aborokigwa mokobabatisa ase erieta ria tata nerio omwana nerio omoika omochenu mokoborokera rikobwata aya onsi nabachigete narora inche nimbe amo nainwe amatuko onsi goika omoeri bwense haleluya gende ense yonsi kwana mang'ana ande omae toinyore iga anya gokogenda gokwana mang'ana omekiswa ng'a mang'ana aywo gokwana narikire arari tari muno okoraigwa tari muno omanyete lakini muno ebuku egoteba erinde kabakobori ng'a yari agasomire ng'asegete ekiagera abanto okoranderia nabang'aini gokobua Biblia egoteba ng'a abapero yago barenga abang'aini barabuka barikire bakorire korwa ekanisa bakogenda ngaki bagochi gokora lakini ntungokora torebo aye okorika kwagachi enyasi ogocha korangerwa ng'ana otekeire ochi kwethera asegete obe agasakara nkare narigete ekrusedi ng'aigose abana aba bakang'irerete nario ogokarigia abapero yabare komanya ng'a igatebe ekebungo kia gatano tiga nchakere korwa ekebungo egetang'ani nsome goika inyigwa omogano oibuya nachire Gen-Z omaete mwarora abasae bagoteba ng'a goika totegererwe amatuko y'omoerio abasae n'abantu batamanyeti kende nabo bagochikora ense 3 verse 4 Isaya 3 verse 4 Isaya nigagoteba nindete narete abasae baba abanene babo tigana babori riria abasae bachiete ari bunge mogakonde narengo tari boka barenge abagaka bare gotenga bagaka imoka bono ngwana tori bwe president ngogenda barenge okay arabu abataraisa na kugamba mbabongo igate babasae nanda abande bari gochanze mbarabi baisia bake bataraisana aye buno no botureti agotiyoyi agwake biboko gokagatari ng'ina agwake biboko gokagatarise agokobori ng'eke inkio omonto omonene muna aye ogokora omaete tari ero ore bobe nande tari aye ore bobe no bani bagokora ng'aki Gen-Z ekero riri mwarora bakora iyo obuno bani bware goikerana eriki igwa abantu mbachandane kero omonto nabogochanda oyonde kero omonto goika chanda omogisangi oye omwana omoke tokomotoma na monto otarochinchera nachaye omonto osikire timati gose mung'anya korora mang'ana ayo
Kogoro tiondo arabori. Riria bamura bagaruka bakagenda libunge. Ng'aki tware goteba. Ng'aki twateba. Oyere taisa iniki. Kware kwa wote biunga bono ikaranse chaka kora ensi. Konyara kware. Lakini ng'aki tware goteba. Oyo takore ting'aki. Mate tari tutore bobe. No bani bagokora ng'aki. Bogo ikerana. Pantumba chandane. Muna to chanda ine kuruka. Bana bato chandete. Na intu to chandete abana. To chanda ina abahamati. To tari kuiguana. Fazi sikisina kiata. Engaki eyo omonto n'abwato oyo omwabo bayiboire komo. Engaki eyo omonto gakobwata oyo omwabo bayiboire komo. Amatebi. Ayo n'obwate kyanga okobeka. Ayo maete njiro gwesoka nengiyere. Asayo kaba omugambi. Aya kaba omugambi oito ogwesoka. Tari ebirengerario. Ano bwate kisuti orabeke gochiobisi. Bona aye gento gokora bono kaba omugambi. Kaba omotureti chianga manya. Chianga. Otenenera obugambi obwanyegeri. Tenenera obugambi obo tutarochiese borochi gochi. Lakini batebera ng'ase yaikeire nonye intu nabo togokora ng'aki. Aba tokora ense. Verse 7. Kurenda ase rituko erio. Oyo n'akaana bakomwatebe. Agateng'a baba inyire ng'ora. Inteti ngonyara koba. Biashara bya bogambi tontebi. Omugeni ase enyumba yane. Yebona. Enayera teyo. Muno gontebi ko ng'ani bugate chianga enchara nekorete ng'aki. Oro liario nobeke chianga chikobe kore enchara. Arabu. Ose yanga. Asayo tingonyara ibokonyara kombeka imbomorai bw'abantu. Nje babantu ng'ainana. Inu chora banonde nje yaya. Chianga chira chine chiane nande nagorete kare. Konye enchara etarakora ng'aki. Etaracha. Lakini boni enchara nero. Mata nona kara chikambeni chiachakire. Okuba kubona ki. Na ungana musinto buyo nde nero manuyu. Ata akora nyore kia abantu bae bakori kamanye kanyore kia kuchiko kambeini. Igo lirito gokwana igo tari gento tokogesia ne gento kerikirime ya gento ki. Yo wakori. Ana da somose gwatire. Arabu. Yerusalemu otawire. N'abayuda bagure. Yebon. Ekiraya chingwana kyabo. N'abakora kwabo. Abayemaminja y'omonene. Yebono. Igo togwete tore meye kanisa lakini togwete ekiagara chinkwana cheito chirema minja yo manene yani gatugukwana tore meye kanisa okorra tokogenda iguru lakini togo chigosoka korure kanisa omonto goturigereria atebanga abantu abandu goro bagochi ono verse 10 na kyamalika goteba wana tebya abanyana oboronge ng'a amang'ana n'aba mayase bare barabwomba lyokwama kwogokora kwabo batebya abanyana oboronge amang'ana n'abamayase bari batari goikerania obobani bakona bajanga bono rende gotenensi yaikire bono rende tokore ki bari bagoteba ng'a amang'ana ari abanetwe akorire ng'aki aikeranire na igoro gigotangasa ng'eka toraike igoro ayo amabwa bagaka naborie abang'ai barure nairaneri gwe ng'aba n'abasibiri chianga chiabo bachikorire ko bachindabu aba n'ababuire emechando yense 7 verse 13 and 14 Revelation amang'ana yari 7 verse 13 and 14 Revelation Elio tigasome ni microphone Elio oyomo bw'abalakabalya akaondoka akamboolya abantu ababa beekiriro kyanga kindabu barabombalabi igo naende nga ibaarule nga motebya omonene one aye n'omanyetaaya era abantu ebya aba nabo barura semekyande aba barura semekyande menene basibiri chianga chiabo bachikorire ko bachindabu asamanyinga Emmanuel yengondi haleluya
igensiye emechando nero nabara ikigoro mbali bakoremereria emechando bali banyagatenga njiri ali mangana iti nkunyara amangana iti nkuyategerera ngana yakongito moyo mbali bagotebanga amangana kwanetwe twayarorire na maiso bono manene tokonye twibikiange erinde kerokwiri ngoroti bwao totero gotera kwa Musa ne manwa yengondi aseritaria Yesu igo korra no nyambuo matege nteke motue baneke ori orenge chenisi noyo noyone muna riri tware kona goteba na ngocha goikere akuburi ngarende orochege kakwa kabeire iga torochinga kwara abeire ntangobike bari motarata maremo bari mubwate ebintu byonsi abana bakohangaika ngo kiborerimo bokibobe bagotule mami bakobona bwakira ngaki mwabokire twabokire ono ringana nerimo chorange bintu birioro chora nyare koli ebintu bitige ngaki ora kora uroma tabinge bintu nebyo mwako minta antigerete ngo kumiore anya kobwate bintu kolia yabuye ka abana bakotengerete ayekanya gochaka kere kendabu ekiagere kendabu nekiya ngate nagosoma irenga abasaye bono nabo bagochigokora bagochigokora uborai nabo bagochikorae ense nando maete ebuku ekoboringa nkindare ng'anie ekegorieke boneke 11 verse 16 Mathayo kegorieke ngigekore ng'anigwa kegorieke ora bagira baje kongagwa ebete amangana yantu taraya soma arona rige tulirikare soma orende inakinda wekanie kegorieke kegorieke kiabono iga ng'akibono omonto arakebuekanie ngewekaine n'abana baikaransete ase chichiro aratiana babori abana baje kogenda chichiro kwana kogenda chire ndonyora abana baikaransete boka bantu banene batai chiro karatiga barante byechira abana bagukaransa boka bakugora ni boka abana boka mwana koyarora oro bibilia yatange kegorieke ing'ayago kereng'ania iroreke buge kimatondo orende inakinda wekanie kegorieke nkebwekaine n'abana bawe baikaransete ase chichiro nkebwekaine n'abana baikaransete ase chichiro bakorangeria abagisangi babo bagoteba twachire kobugia ebirori tokobabugeria mochieti na motenga twachire kweumia ainu timorereti ekegorieke ekirori gekobugiwa bantu bagotenga mbakoreti ng'aki mbaiyo bantu bakweumia lakini barabuti bali korera bano bibilia yaboringa ekegorieke inkebwekaine abana bakaransete echiro bibilia batebanga makweri aetira ase ebibao byaitu asoire chinyomba chiabaruoti aitira abasae ase gentoki ase chichiro bono gokoba moyo naye genda buna mariko akogenda igwera mariko takoigwere ebirengereri biao lakini abange baganyagatenga koruba koro intuntu anakororeke ekio nkware gokerora ekiagera chinga kichio gokerora kwanyangira akora ng'aki inchira aika bono nonyana abana bari tokumeti arika maite basaye mbana komanyanga nero uragere ng'ina na isasi kwe gosagere ng'ina achaywe mbana komanyekio iyatenga kila mtu na musaraba gwake onye koromo sao bwato motuo muomopa koromo sao tali gukani weiwe okoigwa bang'ina bagoteba bagosoma turubosa isate ibungo bitatu egotenga gambera omuya tokora ng'aki togambera omobe nere ibagosoma iwa 27 verse 11 Proverbs 27 verse 11 Proverbs omwana one bono kabe n'obong'aini naende gokia enkoro y'omoibori oo
elio nalio ndanyore ling'ana inkoiraneria omonto ogonchaya bono abasae bagerire baibolimba bwati ase bagoeta baibolimba bwati ase bagokwana baibolimba bwati kende barakora ase abanto bande ekiagera taikoigwa ekiagera tamanyeti gose oyo na omoibori iroka abanto baria abaibori bagotire agokuming'ere katari kogotaiko bono okuba bonyagotanga nkiaruera mwaye mate nkibona aja kuoyateba nobire takogenda otomwaye mate orianchete omanyete egokagete nonya naye ngocha kogotore naende naye osungoki gumuna egosia 21 verse 18 Yohana 21 verse 18 Yohana ekene nabatebirie oro buno oro omosae oigwete ore buya iga iyo kweboyia gwakorakeria otagete gwagenda ase ebirengereri biago bigogotebia keorendekera oraba omogaka kegori gia iso oyo chaete iyo okorambora amaboko na oyo agosibie naberigire na oyo ndagosibe akoire asotancheti igo gokobomoke takorengeri ng'a chingurue china chioragenderere kona gotwara erinda kamoisiki kandi kagateba tito tenda wema fanya nini enda sako na Paulo agateba titoro sagokora chiera ike natokorenga ki omathekera nkorora omonto asundugete omosangirika nongokuminga ki ekera omonto areka igokunga ki rimia ereti eitorare ereti manya gose rimia esimi torare ng'arakiri ase omosangirika nase chisipika chibekire ng'araba omonto akorara bakocha igoro yaani nkumi taimang'ana igo gokoba moyo mosae manya ng'akeri ogosimeka rigesani korete ng'aki indiro ekiagana Nyasaye tari gokorerwa echeche amaeta abaibori mbare na barabungusingu manyeke barengererete bagakambara okonyora bekire buya akogorera chisuti atarateba chibuguti chiri atebete na chichigachire omoise gakorengereri ng'a tata kangana amoirere suti omomura orengereri tata kangana amoirere suti abwate chisuti chungu nsima lakini ng'aganto gakeiga kagochikoba kwaigwa gotebia abana baye ng'a inu ekiabanyora negetakora ng'aki mata bagakari aro omosirete naende ng'ang'onye mwana oyo tarakogosera nomokwanera kende nkeiyo gekoba 26 verse 2 Proverbs onanya koragereri nyonse bosa sababu etaiyo 26 verse 2 Proverbs unenjireko na kuonganya nabune egesiongororo garatiga egesiongororo nkigwateo ring'anera ringanyete egesiongororo geko na koiruruka okoragereri gotari na ngencho gotaikerere oria oragererigwe igo nona komoragereria onye sababu tiyo kende ngekora ting'aki lakini ise koba ng'omonto narochaye tomoibori ogochikoigwa omoibori ogokwana oigung'ana ebianda biachaka gotuma aye 27 verse 16 Deuteronomy 27 verse 16 Deuteronomy nokoiranerera aragererigwe omonto ogochaya ise gose ng'ina abanto bonsi bairaneri batebe amina negiancheiru nsa yancheiru narari igo gogochaya omoibori aye gokoragererigwa lakini enye gwanchete omoibori na omoibori okona gwe onchora mune basuetiere chinkoime aye nakoragereri kende nkeriande iga abaibori barimo konya koragereri bosaigo aye gachibuge beng'eri negasi ekobere togokora amatari okonya koragereri nomera igwa naende barimo kona koragereri abanto bande inu mokona kweragereri ayo kona kweragereri yani muno konya goteba ng'aki ng'anaye ochuaru gobona gwanchwarire iyo kogenderera kona gochuaru matise kwana korondo gokwana bo ogenderera gochuaru mono igwa 109
verse 17 Psalms. Mongina kunya korageri nya kokongonta maiga nonya kokongonta maiga emechande inaere likamu. Ekorukoru liko yacha borere yaruwerere yacha sitting room no aere nyumba abu igabu so kunya kukwanira. 109 verse 17 soma baka 20. Ere niganjete koragere. Paratiga anjet nabeli ikire nganjete. Era niganjete kona koragereria. Bono tigokoragereria okukomoiranere. Igonye gwanjete koragereria, bono koragereria gokorengaki, gokoiranere. Aende. Abantu bare batanjeti gosesenia abantu bande. Etaliye naro yaye. Aseigo. Asayo. Goseseni gukobare nere. Iga abantu bare batali goseseni. Aya nayo goseseni gukogende kabisa. Kogende bunekerecha kuchinyanja. Ekiagara mbwanje goseseni abantu bande. Abayiboli bari batanjeti goseseni abana babo. Naye tuli goseseni gwa. Abana bari banjete kona koragereria abayiboli. Kona koragereria abayiboli. Mata abana bari banjete koragereria abayiboli. Akona goboli ngarende gwatere tenga somoki nkagorikia arenge somoki nkaraga kweta yengio ganyete. Oma ede naye muno kona komori ekia ganyete na somoki ogajiete. I am 20 verse 20 Proverbs. Tigo mondo mwayi goro ayagara someyo. Naye wasomeke gusibu na kire motonu. Te tali go turali soma buya. Nigambarete. Nigambarete okoragereigwa bunegotia ya kwambara. Ono koragererio okubwambarete bunegoti korase birangarere buya otiga konywera somobere. Mona amacha kunywera somobere liriwe sibiri akanyara kwakamukiri kwasigo banaki aya amacha ali agenda. Arabu. Nabuna maguta akwa. Akonywera gochime ime baka ikasa mauga. Okoragererio okukobe bunegetamba matomogira nari kenyoro bugate getamba ekemo akorutaire koiga bono gakorukoru muino nobori omwana agote ngorinje birindo gekondo toro chinyone getamba kerianarete kwamba arabu ono ngokoragererio tigakobe bunegetamba ekianjete nande kebe bunorokinia kwebo eria ekiagera bwachete kona koragereria bantu bali bana koragereria. Bono manene tigakane bali bakomosoera oyinda uti ogukwana mang'anayo igogoko bamoyo takona lyo monu okona koragereria ekiara bibiri yate biringi ngenjoneretie birangari no monu ayebona ambara bunegoti ayaruta bunegeta erese elibwanjete 20 verse 20 Proverbs 20 verse 20 Proverbs. Omonto oraragerie ise gosengina oyeta yaye neri miwe kero kyo mosunte kelima iwa mosunte kelima ndiri lirio tali kuenyara lirio te igweti liri ari omonta okubona yaye ningu kwa mazenga jetima na bare kondoka liri na lieta yaye koli migwa erindo chandeke amarageria ari kwa kabaragerie ira na sore. Una wagatabire bakubuga ngo bona atuikorakwa enkorabo uri ngo cyande kore properly bana gokoba moyo takoragereria abayiboli ekiagera muno ko baragereria ayego gendrete kona gwesabira ondrete kona gwesabira nakiakora botambe nkunya gatanga no nyankware meiro montengoro karare menyenge ekiagera igora amangana ngakiari na maonjoreri na bekunyare kanonyo ore gwatanga nire ngore ime anye kware meterao ndibunege sima to kunyara kurara lakini yose ko yere magochiariga na bokuera mbora endoga nyere gosonde na cyabo linga kainyare bakiete bagokoriga ligia bagoja banyono no bakanetangaki igoko bamoyo nyasaye bubu yobonga gokonye na gokobo musaye bagokia abayiboli bawo basaye mbarumate banjete gogokia abantu baisiko hari uko batanga gaki musaye gete omuya omwana oli ara gaki nje mwanjete yani nginaji gotegerera siare menyari buna nyakanga 23 verse 25
Proverbs 23 verse 25. Proverbs. Bagokie iso na nyoko. Tigori okuiboreta akogokere. Yaani omonto agochikoba gose nomonyagitari, omong'ina getoicha nyagitari, omosugulikera bwango omosugulikera buya, omong'ina oyo ogwanigwa, ogocha ekenyoro onyagotea ng'a tankoria, onyatari mosinto onyarebe, anga tinda aru nyagitari, onyatari mosinto onyarebe ong'ete ananerete, erinde nkaegwa mariogo gochikanga nao nakwirete, lakini ering'ina naaraire egesera arwarete, araiye, ata anakonyora nonye noyokomoboring'o omong'ina ng'aki abu kwaboka. Lakini yagotogigwari esakari. Ong'ina achikotegerere, nyantware ngabangi natwekanga nabateibu n'omong'ina agoteba, tiga ndaratigera igo. Atigara isigo ng'ataima ng'ana rende ng'ibono rende nkoreki. Tiga ndaratiga igo, otiga igo, bagokie iso na nyoko. Onto oganyabono riria nyarekire pi, ataikorora, okaganga kenyoro nkero oching'ora aberire nyomba, oruo omanyagotanga mobeke endega ache Mombasa. Oruo bekwa endega oiru Mombasa, ogoika Mombasa orara kabere, kiabokorire ki? Ng'egere, kare nabasani baye, bamosugurige sing'ang'ina okorire ng'aki? Omaete, omonto tiga arwarigu kare moyo, ekero ogosema rigokorete ng'aki? Kore, omonto akorerwa amaya, erinde atebe mbuya mono, atebe n'omonwa oye. Omaete ekero moibori arwarire, igere kabere. Abaibori mbare bakorwara barendu buya. Abaibori mbare bakorwara baminto bari emerare, bari emiando, lakini oyo okore yerutaiyo. Koba negento gekogokia, bari bakorwara bataikororwa, batari gose nkende. Bari bakona kweirana nang'a yani inche bono omaete enkumeti, bana bane nkabanyora buya, kabakini buya, nkabasomia, barikirwe, ng'a bono bakare gochibinjari n'abakungu babo, ng'a bono mbang'inyoreti, ekera abana bago bagokweba, Yesu tagokweba, ase rieta ria Yesu. 46 verse 3 and 4 Isaiah. 46 verse 3 and 4 Isaiah. Inua bororerwa Yakobo. Inua batigari bonsi baba Israeli. Na beire. Inua bana beire mbabogoretie. Korwekero mwarenge yase chinda chia banyoko. Mwagatire. Inyugwere turakora wagoikara ninche ndabe amona inwe nonyangoika engakiyobogotubu ino ekero murabe mwagotire kegima nechimbuche chiarabire se nimbe nkobabogoria ninche nabatongete nimbarende nimbabogorie nakobatoria. Haleluya. Takona korara ng'amba korochi ng'amba koigweti ng'amba koinyoreti ayetebio manene ng'o manene abana abakwang'ete ekero chiekire chingaki bang'ereirie amagega nasabire igoro teng'ereria amagega ase rieta ria Yesu. Ano mono nara konyakoria emiendo ng'aga asete konyakorageri ng'ana inuma orendubo na inuma akora gose ng'aki yani onye gwaigete ase kwabwate opagusi ya Rebeka na Isaka bakarora muna gwakora ng'ataye bono berari ase gwanchete. Ibona kiri mami nararetera omogano ori nakobunda ngwasariri buo opagusi njagerire tomenya matuko mange ekiaro omaete ebirengereri bigotang'ana goita omonto omanya gocha kona gokwa omobere nagwagesabu ng'a mwana gete tanya gocha kondora ng'ana gete tanya kong'akera nonya ensimi kaki omwana one nakineti gokwamokineti ninki okamokini kang'ainia ogachaka komogoroki buna bwegerete ogachaka komogoroki buna ong'ainiete naende okebang'a omwanafunzi iga are omong'aini kobua omwarimu akabwata buya muna gwateba akabwata buna esupaki bono keri kware gokora orworora otebia omong'ina oye ng'omanyete inche mama tantagete nkwaro wanyakondora tokogana nka buya igo ng'a yaya inche kera abenga ngokware gota makweri no are bono intanga makweri bono nabo bakare ase bakare bakoigwete biu sasa
ono okoba moyo rangiria abana bao abange nambanchete gokwa batiga emechie korubana ekiagera bari arogeta abarogi tarangeretie abatebi naki yaya abana bane n'omonu otabekaneti rende na saitani moyare nonye Sauro okwete chimbande nchikorete ng'aki inchiro inyabere natabekaneti munayenga koroko omorogi ngatabekani munayenga koroko omoibi ngatabekani munayenga teba abana bao gose ng'aki abana bane nyabere nebana atimoka timba ise gotiga embuzure iyo erase ogoika bwense ano mong'ina nare kenyoro abutoke moyo esini akung'aro imbora rende banjiri gabutoka moyo iyoko bakobona banjiri obutoka moyo obe pore korende naende mbuya nomanyete banjiri orubaniri bakaba murabaye bube nomanyete ng'ausarama tiyo ng'akigosa matanga ayara achabe gaki akigosara achabe nona abarache bachoga aki ng'ura achabaye nona amache ngate banjiri konye gamenyete bune ntorobo banjiri tanya komenya nabo chokoro kare mara bagira bataikomenya nabachokoro ona abatugete chinyang'au akoranga igesierie keratigare giasi enyang'au ekore ng'aki nkio mong'ina akomenyera ni bune ntorobo akomenya bueka nabachokoro baro abagocha basarie bintu biane bintoki erie birogo nechitebo chia isato chire nyomba neri irondirie penji nkibana barasariri irondirie penji che bana bachokoromba mumanyeti bachokoromba moigweti ekiagera omong'ina oyo nere tana komanya obuya bwa bachokoro 17 verse 6 Proverbs 17 verse 6 Proverbs ano matena changa gundu abang'ina iga korocho okoigorora omwana saa sita ya botuko korocho okoigorora omwana saa ine ya botuko oino obugo moiseke mwana bwo momura takoigorora nonye nsambiri onye omong'ina osiekire egesieri iyo kuwaja bang'aye nindo ochenga nocha kondetere ebibago bicha kong'enta oino obugo momura lakini obugo moiseke natura saa saba ya botuko yadanga tata rende gwacha mapema ake gaki tata ese yabono yasarekire ere yakwara chinsanyi abaginari lakini moririete soma bono abachokoro nigo bari gutwa y'ekisokoro chiabo obonene bw'abana nigo bore abaibori babo igo omochokoro negutwa takwanga egutwa ekiagera nonye mate nararandirie amatanga y'abang'ina abanene bakure omochokoro akoegwa ng'asome esakara rende otomoga nonye ogokoro omong'ina bwa emiaka 100 na bosio omwana oyo osoma bakokorera korera igekera akorera kende kiyanki arengo gose mbosaigo igainyora ng'a baba ominto ore kondoseri ranji baba ominto ore korang'erere na igobogeka baba ominto ore abang'ina basikuisi akonyenyengo koruoseria abachokoro lakini abang'ina aba iye ng'aminya kobeka eswante obokendu bwachire igo nario okomoinyori ng'a obokendu bwachire kiagera engoko ng'ayere ete lakini naye osaregete chei bono omonene bwa obuya obongeti gatokonya gatokoba moyo na gatokoba ase chinka chiaito tumanye ng'a abana bwa barai bankio tubakorera amaya abachokoro aba bagoke ekero turi moyo abachokoro aba bagere tokorerwa amaya bang'ina bari akobunga yani asungete ekebungu iga iga buna akamura yani akobeta gochiga ande kiaira naga aya nkora ararera ore chibao igore erumu abachokoro kabagoeta baire riboti ng'a baba moito tokoreti ng'aki andonye enyang'au egatang'aine erumu ngataerarere enyang'au kei bono nyasaye tigatokonya tobe abogwatanane kono konene korwa ase ense erinde erio ekero abande bagotorora toba abo obosera abande bacha ase Yesu obatatebiriri ng'ana ase erieta ria Yesu. Mwenyezi Mungu awabariki. Machani nyasaye mbuya mono ase eng'encho ya ering'ana riao twasabire gatukorwa iga amang'ana aya tuyabeka ase ebikorwa
rinde tate nyasaye nande twamanyire ng'aing'ana ria gotiri gokoiranera bosa goikari kore keri kwaritumeire bono chichuma ibere kero toraba kero twakorire chuma eyamo chuma yatigaire amang'ana toranyore tate nyasaye twasabire oyami ase chinkoro chiaito ndetotwara ogonchoreria okonene na abange bacha asore batatebiri ring'ana bono koronsi buna origetie nakwo ogosaba asi yeso oyore omotori oito. Get the point. Take a step forward.